Inilah Yoga Herlambang, 31 tahun, warga desa Dampit, Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang, yang harus berurusan dengan Satreskrim Polsek Pagelaran usai kebergok mencuri burung kicau jenis kebodang di wilayah Pagelaran. Bapak dua anak ini bahkan mengaku tidak punya rencana mencuri burung milik korban, yang saat itu dirinya mengaku tengah mencari tempat buang air kecil yang kebetulan berada di dekat rumah korban dan mengambil satu ekor burung beserta sangkarnya. Namun apesnya, saat pelaku membawa burung dan sangkarnya, korban memergoki dan meringkus pelaku dan langsung bersama-sama Satreskrim Polsek Pagelaran membawa pelaku untuk bertanggung jawab. Pelaku sendiri ternyata merupakan pencinta burung berkicau yang membuat dirinya memiliki niatan jahat mengambil burung milik warga Pagelaran, meskipun harganya burung tersebut kisaran ratusan ribu saja. Menurut Yoga Herlambang, pelaku, bahwa dirinya mengaku pas buang air kecil di pinggir rumah korban, melihat adanya burung dan langsung mengambil bersama sangkarnya, hingga pemilik memergokinya dan menangkap bersama anggota Polsek Pagelaran yang rencananya akan dipelihara sendiri. Ceritakan carane. Carane bi awal-awal di awalnya belum berniat kalau waktu pertama kalau cewek manu pasar manu kalau pada pasar di mana tapi kalau lewat pal sana lewat pal kalau sekali 8 pal kalau mengko ini kali ini kalau benar tinggal lebih tapi tentu kan sebelah di dari kemudian lebih kan ini kali ding dan ismani benar-benar yang jadi karena ngaji saat itu gak kepikiran buatan kepikiran emangnya sepi kok karena orangnya sepi benar-benar. Kini barang bukti burung harus dititipkan kepada korbannya untuk dirawat hingga persidangan digelar dan ditunjukkan sebagai barang bukti kejahatan pelaku. Dan atas perbuatannya, pelaku diganjar dengan pasal 362 KUHP tentang pencurian, yang mana ancaman hukumannya hingga 5 tahun kurungan penjara. Huda Prastoto, ATV, Kabupaten Malang.